Betari Uma manyagjag. Inggih, kala punika raris makadi linggih Ida Hyang Betari Uma, saha sangarepang nyagjagin minakadi putran Idane. Hyang Kumara katigtigin. Majalaran kantuk pakayunan Ida sane kabrahmantian, sahasa nigtig nyakcak minakadi putran Idane. Rambut Ida tur kajambak. Naler rambut Ida Hyang Kumara kabesbes, kajambak olih Ida Hyang Betari. Ya. Kukunnyane kacabutin. Tios ring punika indik kawirosan Ida Hyang Betari Uma. Nyantos jenakan Ida Hyang Kumara naler kaketus antuk Ida. Kacakcak tur kategulin. Sada jema weweh-weweh punika, Ida Hyang Kumara ja kasakitin, nyantos ja malih katigtig, kaiket maring genah sane ja kalintang madurgama. Hyang Kumara sungkan kayun. Nani kateraris sane ngawinang Ida Hyang Kumara mawastu ja sungkan pakayunan tan ja gigisan ngayuakti. Tangkil ring ajang Sang Hyang Siwa. Mapikayun teraris Ida ayata parek tangkil ring linggih ajin Idane, makadi Ida Hyang Betara Siwa. Ngoning Ida katigtig Nah, dados irika té raris kengin pakayunan Ida Hyang Kumara ngatur uningayang indik punika anggan Idane sane ja kasakitin, katigtig, kacakcak olih ibun Ida. Dah. Ngatos kayun Nah, kadi ja ngelas prana ngetus angen ngayuakti Ida Hyang Kumara. Angga lempar kasakitan. Samaliha anggan Idane dahatin kadi jlempor, nguut nandang punika sungkane sane ja rahat pisan. Nah. Sedih kingking Hyang Kumara. Inggih. Riantukan kadi asapunika sane ja katampenin antuk Ida Hyang Kumara. Irika tan ja mari kalintang ja sungkawa, sedih pakayunan Ida. Atangis manandang sakit. Riantukan kalintang ja rahat indik sungkan yadin sakite sane ja katampenin antuk Ida. Mawastu té raris sedih nurabias toyan panon Idane. Sing kebiang Dewi Uma. Kadi ja mapalawanan ngayuakti Ida Hyang Kumara matur ring biang Idane. Inggih Ibu, Ibu Hyang Betari Uma, sane dahat baktinin titiang. Las carya Ratu ring kayun. Tong dados kadi tan sida ngwangdéang rasa kawirosan Palungguh Ibu. Dados las carya pisan ring kayun. Nah. Nyakcak nigdig sikian titiang. bilih titiang puniki boya ja kadi putran ibu. Nyantos las pisan, nyakitin nigtig, nyakcak, ngebayang-bayang, ngiket minakadi padewekan titiang ibu. Tambis, tambis, titiang mangemasin pejak. Nah, saking jejati kawirosan biange sane ja kadi tan sida ngandegang. Nyakcak nyakitin minakadi titiang. Nika te awinane nyantos das-dasan antakalina minakadi titiang. Nah. Rasa nirda urip titiang. Yening kadi asapuniki antuk ibu, bilih-bilih kadi ja nirdon pocol ngayuakti, buat ke urip titiange. Tan paguna nandang sedih. Ring dija te raris kebuat keman titiange, bilih-bilih kadi tan ja wenten wigunane puniki titiang ibu. Setata ne mangkin nandang kaduhkitan, nandang sedih. Yening Ratu nenten suka Yen teh mungguing makadi angan ibu, nenten arsa, nenten ledang keminab ring sikian titiang. Titiang ngarmik ring ibu. Nah, wenten ne te raris ne mangkin titiang mahutsaha ngarumrum makadi angan ibu, titiang nunas pangampura ring linggih ibu. Jaga nunas pasayuban. Yen amunika te sampun titiang ngalungsur pangampura, yening ibu tan ja arsa ledang, inggih, ne mangkin titiang jaga nunas kanti nunas pasayuban. Sane mangkin titiang tangkil ring Sang Hyang. cutet né mangkin titiang jaga matilar saking linggih ibu. Jaga ngaruruh pasayuban irika maring linggih ajin titiang, Ida Sang Hyang Siwa.